Bueno amigos, ahorita aquí nos encontramos en las instalaciones de Master Pro Collision. Estamos aquí con el jefe haciendo pedazos este hood. Un hood de una Nissan Harmony año 1996, una clásica. Le vamos a poner un acrílico para que enseñe la máquina. En nuestra mente psicópata que somos locos, solamente locuras hacemos. Y ahorita le vamos a poner este acrílico aquí para que enseñe la máquina. Yo sé que para la gente quizás son puras pendejadas las que hacemos, pero en nuestra mente creemos que estamos haciendo lo correcto, lo bueno, porque cuando esté terminada y esté pintada y esté finalizada, van a decir que este pendejo, que este loco tenía razón con sus locuras que estaba haciendo. Solo esperen el proceso que ya viene, y cuando esté terminada se van a dar cuenta de lo que es